저희가 지난 6주간 콜롬비아와 브라질을 다녀왔습니다. Durante las 6 últimas semanas hemos estado en Colombia y en Brasil. 며칠간 마이애미에 있고요. Y durante unos días estamos en Miami. 그다음 한 2주간 멕시코 또 사역을 합니다. Y luego pasamos 2 semanas a estar en México. 올해만 한 6개월 정도 중남미 사역을 하게 되는 것 같습니다. Este año nosotros hemos estado en Latinoamérica 6 meses en total. 우리가 이렇게 사역하는 이유는 하나입니다. La razón por la que hacemos este ministerio solo es uno. 세계복음화하기 위해서. Es para hacer la evangelización mundial. 또 우리 살아있을 때 Durante nuestros días. 세계복음화를 완성하자. Completar la evangelización mundial mientras estemos vivos. 초대교회 믿음 가지고 뛰고 있습니다. Con esta fe de la iglesia primitiva corremos. 오늘도 이 자리에 세계복음화를 완성할 주역이 있다고 생각합니다. Y yo pienso que hoy en este lugar también hay protagonistas que cumplirán esta evangelización mundial. 이렇게 사역하는 중에 우리 귀한 다실바 목사님을 만나게 됐습니다. Y nos pudimos encontrar con el pastor Da Silva dentro de todo este ministerio. 앞으로 이 목사님은 브라질과 미국과 세계 살릴 목사님이라고 알고 있습니다. Y yo sé que este es un pastor que en adelante va a salvar no solo a Brasil, sino va a salvar a todo Estados Unidos y el mundo. 이 교회가 그런 역할을 또 감당하게 될 줄 믿습니다. Y yo confío en que esta iglesia se encargará de jugar este papel. 너무 기쁘게 오늘 이 자리에서 말씀을 전하게 됐습니다. Y estamos con gran gozo aquí compartiendo la palabra hoy. 예배 시간이 정해져 있어서 짧은 시간밖에 말씀을 못 전하는데 Y el tiempo del culto está establecido, por lo que no tenemos mucho tiempo para hablar. 정말 부탁을 드립니다. Pero les pido favor. 오늘 이 시간 여러분 진짜 이 말씀을 알아들으면 여러분들은 미국과 중남미와 세계 살릴 수 있습니다. Si verdaderamente ustedes pueden entender esta palabra, pueden salvar a Estados Unidos, pueden salvar a Latinoamérica y a todo el mundo. 이 자리가 어떤 자리인지 아시기 바랍니다. Espero que verdaderamente caigan en cuenta de qué lugar es 늘 este. 드리는 주일 예배 한 번이라고 생각하지 마시고 No piensen que solo es un culto más que damos todos los domingos, 오늘 나를 위해서 이 예배를 허락하셨다. sino verdaderamente Dios permitió este culto por nosotros hoy. 이렇게 믿으시길 바랍니다. Verdaderamente espero que lo crean de esta 하나님이 forma 여러분을 쓰실 수밖에 없는 그런 참된 계시가 있기를 바랍니다. y que tengan la revelación con la cual Dios no tendrá más opción que utilizarlos. 은혜되는 얘기 많지만 Hay muchas cosas que podemos hablar para conmover a la gente, 핵심을 전달해야 되겠습니다. pero tenemos que compartir más que nada el núcleo. 저는 이 교회가 세계 살릴 교회라고 믿고 Yo confío en que esta iglesia es una iglesia que salvará al mundo 여러분이 세계 살릴 사람이라고 믿고 y que ustedes son personas que salvarán al mundo. 말씀을 전하겠습니다. Y así compartiré la palabra. 자, 우리 갈라디아 1장을 Me 보겠습니다. gustaría que viésemos Gálatas 1. 갈라디아 1장 Gálatas 1. 6절부터 9절입니다. Vamos a ver desde los versículos 6 al 9. Gálatas capítulo 1, versículos 6 al 9. Estoy maravillado de que tan pronto os hayáis alejado del que os llamó por la gracia de Cristo para seguir un evangelio diferente. No que haya otro, sino que hay algunos que os perturban y quieren pervertir el evangelio de Cristo. Mas si aún nosotros a un ángel del cielo os anunciaré otro evangelio diferente al que os hemos anunciado, sea anatema. Como antes hemos dicho, también ahora lo repito. Si alguno os predica diferente evangelio del que habéis recibido, sea anatema. 여기는 6절, 7절에 보니까 다른 복음이라는 표현이 있습니다. El versículo 6 y 7 nos hablan de otro evangelio. 너희가 어떻게 다른 복음을 따르냐? ¿Cómo es que están siguiendo otro evangelio? 근데 다른 복음이라는 게 있냐? ¿Pero hay algo que es el otro evangelio? 다른 복음이라는 건 사실은 없다. No, la verdad es que no hay tal cosa como otro evangelio. 이렇게 얘기하고 있습니다. Esto es lo que nos dice. 여러분, 제가 오늘 헌금을 이렇게 드렸는데요. Digamos, hoy yo preparé mi ofrenda así. 여러분, 돈하고 똑같은 위조 지폐가 있습니다. Podemos ver que hay billetes falsos que son iguales que el dinero normal. 똑같아요. Son iguales. 너무 비슷하게 생겼어요. Son muy similares. 비슷하게 생겼지만 돈 아닙니다. Y aparentan ser similares, pero estos billetes falsos no son dinero. 그렇죠? ¿O no es así? 복음도 마찬가지입니다. El evangelio es lo mismo. 하나님 얘기하는 것 같은데 Parece que la gente está hablando de Dios, 복음 아닙니다. pero no es el evangelio. 예수님 얘기하는 것 같은데 Parece que hablan de Jesús, 복음 아닌 게 너무 많습니다. pero hay muchos que no tienen el evangelio. 바울은 뭐라고 얘기했냐? Pablo que hablaba, 다른 복음이란 게 없다. que no hay otro evangelio. 있을 수 없다. No puede ser así. 그러면서 얘기합니다. Y él hablaba así. 8절에 보니까 하늘로부터 온 천사라도 우리가 너에게 전한 복음 외에 다른 복음을 전하면 저주를 받을지어다. Versículo 8. Mas si aún nosotros o un ángel del cielo os anunciare otro evangelio diferente del que os hemos anunciado, sea anatema. 바울이 이렇게 강하게 얘기했어요. Así de fuerte habló Pablo. 우리가 너에게 전한 것 말고 Así, si es un evangelio que no os hemos predicado, 우리가 너에게 전한 복음 말고 다른 복음 얘기하면 저주받는다. si alguien les predica otro evangelio aparte del que nosotros hemos predicado, sea anatema. 여러분, 복음은 너무 중요한 얘기입니다. El evangelio es algo sumamente importante. 그냥 대충 알고 있다고 생각하시면 안 됩니다. No piensen que simplemente ya lo conocen. 지금 이 바울의
글을 쓰고 있는 대상들이 하나님 알고 있는 사람들이에요. Porque las personas a las que le estaba escribiendo Pablo eran personas que conocía a Dios. 나름 열심히 있는 사람들이에요. Eran personas que creían con diligencia. 그 사람들에게 지금 바울이 얘기하는 Y 거예요. a estas personas Pablo les está diciendo. 예수님 당시에 이런 사람이 있었습니다. En los tiempos de Jesús habían personas así, 하나님 너무 사랑하고 que amaban mucho a Dios. 기본적으로 모세오경 외우고 있고 Que ellos tenían memorizado el Pentateuco de Moisés como base. 일주일에 이틀 금식하고 Y ellos ayunaban 2 veces a la semana. 금식해서 모아둔 돈을 가지고 구제하고 봉사하고 Y con el dinero que habían reunido del ayuno ayudaban a los pobres y les daban caridad. 안식일 철저하게 지키고 Y que guardaban los días de reposo muy estrictamente. 율법 철저하게 지키고 Y que ellos obedecían a la ley muy firmemente. 하루에 3번 기도하고 Que ellos oraban 3 veces al día. 대단한 사람들이 Personas 있었어요. muy impresionantes. 이 대단한 사람들 보고 예수님 뭐라고 했냐? Pero a estas personas impresionantes, ¿qué les dijo Jesús? 이 독사의 새끼들아. Les dijo generación de víboras. 그렇게 얘기했어요. Esto les dijo. 그 사람들이 누구죠? ¿Quiénes eran ellos? 바리새인들이. Los fariseos. 하나님 사랑하고 Eran las personas que amaban a Dios, 율법 잘 지키고 que guardaban la ley, 열심히 있고 que se esforzaban, 일주일에 2번 금식하고 que ayunaban 2 veces a la semana 하루에 3번씩 기도하고 y que 3 veces al día oraban 정말 열심으로 회신하고 y que ellos se esforzaban en la devoción. 그렇게 살았어요. Ellos vivían de esta 근데 forma, 뭐만 모르냐? pero que no conocían. 성경에서 말하는 핵심만 모르고 No 있어요. conocían el núcleo de lo que nos habla la Biblia. 그러니까 그 사람들이 예수님을 죽인 겁니다. Por eso ellos mataron a Jesús. 저와 여러분들이 세계 살려야 될 사람들이잖아요. Nosotros somos personas que tenemos que salvar el mundo, ¿no es así? 성경에서 가장 핵심을 정확하게 알고 있어요. Tenemos que saber cuál es el núcleo de la Biblia de forma precisa. 적어도 이 바울의 말을 알아들을 수 있는 사람이어야 됩니다. Por lo menos debemos de poder entender lo que nos habla Pablo. 다른 복음이란 건 없다. No hay otro evangelio. 우리가 너희에게 전한 것 말고는 다른 복음 없다. Aparte del evangelio que os hemos predicado, no hay otro. 혹시 우리가 너희에게 전한 복음 외에 다른 거 얘기하면 저주받을 것이다. Y si hay alguien que les habla otro evangelio del que os hemos predicado, sea anatema. 심지어 하늘의 천사도 저주받을 것이다. Aún si fuera un ángel del cielo. 그렇게 얘기했습니다. Esto es lo que nos dice. 복음에 민감하셔야 돼요. Entonces tenemos que ser sensibles al 도대체 evangelio. 바울이 전한 복음이 뭡니까? Entonces, ¿cuál es el evangelio que predicó Pablo? 성경에 나와 있어요. La Biblia lo dice. 몇 가지 힌트를 보겠습니다. Vamos a ver algunas partes. 사도 바울이 제일 먼저 회개하자마자 전한 복음입니다. Desde que el apóstol Pablo se arrepintió, él primeramente compartió este evangelio. 사도행전 9장을 봅니다. Si nosotros vemos Hechos 9, 여러분 잘 알고 있는 말씀이지만 혹시 모르시는 분, 그 다음에 오늘 처음 오신 분들도 계신데 그분들도 다 같이 알고 세계복음을 해야 되니까요. y esto es algo que ustedes ya conocen, pero si hubiere alguien que no lo conoce aún o si hubiere alguien nuevo en este lugar, todos juntos tenemos que conocer este evangelio y hacer la evangelización mundial. Por eso lo vamos a ver. 9장 22절입니다. Vamos a ver Hechos 9:22. Pero Saulo mucho más se esforzaba y confundía a los judíos que moraban en Damasco, demostrando que Jesús era el Cristo. 바울이 전한 복음이 뭐냐? ¿Cuál es el evangelio que Pablo predicó? 예수가 그리스도다. Que Jesús es el Cristo. 이게 다메섹 도상에서 회개하자마자 바로 전도하면서 나간 메시지입니다. Y este es el mensaje que predicó él desde que se arrepintió en Damasco y se encontró con él. 그게 바울이 전한 복음이었어요. Ese es el evangelio que predicó Pablo. 근데 여기만 한 구절만 언급되어 있다면 Pero si fuera solamente un versículo, 우리가 신경을 안 써도 괜찮을까? está bien si no nos preocupamos tanto. 근데 계속 바울이 이 말만 했다면, Pero Pablo solamente habló de esto. 심지어 평생 이 메시지만 했다면, Incluso toda su vida habló de este mensaje. 성경 전체를 통해서 이 메시지만 A 했다면 través de toda la Biblia habló de este mensaje. 조금 다른 얘기가 될 겁니다. Y si fuera así, entonces es algo diferente. 심각해져야 됩니다. Tenemos que ser más severos. 과연 일평생 바울은 이 메시지만 했냐? ¿Será que Pablo verdaderamente solo habló de este mensaje? 성경 전체를 통해서 이 메시지만 했는가? ¿A través de toda la Biblia habló de este mensaje? 확인해 보겠습니다. Tenemos que confirmarlo. 사도행전 17장입니다. Vamos a ver Hechos 17. 17장 2절 3절. Del versículo 2 al 3, Hechos 17, 2 y 3. Pablo, como acostumbraba, fue a ellos por 3 días de reposo, discutió con ellos, declarando y exponiendo por medio de las Escrituras que era necesario que Cristo padeciese y resucitase de los muertos y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. 여러분 성경의 지식을 알고 계신 분들은 아실 겁니다. Las personas que tienen conocimiento de la Biblia lo sabrán, 바울이 회심하고 나서요. que después de que Pablo se arrepintió, 길리기아 다소 자기 고향으로 갑니다. él regresa a Tarso, que es su pueblo natal. 거기서 약 14년 머뭅니다. Pasa alrededor de 14 años. 그러다가 바나바가 불러 올리죠. Y luego Bernabé lo llama. 안디옥 교회에서 1년간 사역을 Queda 합니다. durante un año en la iglesia de Antioquía. 그리고 1차 선교여행을 갔다 옵니다. Y luego va a su primer viaje misionero. 여기 한 3, 4년 걸렸어요. Durante 3 o 4 años. 그리고 지금 2차 선교여행 간 겁니다. Y luego ahora está en su segundo viaje misionero. 그 중에 데살로니가 교회 지금 와 있는 겁니다. Y en esto está en la iglesia de Tesalónica ahora. 대충 계산해봐도 시간이 한 20년쯤 지난 시간이에요. Y aunque
lo calculemos, solo algo así, solo son 20 años los que han pasado. 20년이 지났는데도 불구하고 Y a pesar de que han pasado 20 años, 바울의 메시지는 하나였습니다. el mensaje de Pablo fue uno. 다른 메시지를 안 했다는 얘기가 아닙니다. No significa que no habló de otros mensajes, 성경 전체를 통해서 결론을 이 얘기를 한 겁니다. sino que a través de todos estos mensajes de la Biblia habló de una conclusión. 왜 그러냐? ¿Por qué? 성경 전체가 사실은 이 복음을 얘기하고 있기 때문에. Porque la verdad es que toda la Biblia habla de este evangelio. 여러분, 아담이 천국 갔을까요? 지옥 갔을까요? Una pregunta, ¿Adán fue al cielo o al infierno? 아담 천국 갔나요? ¿Adán fue al cielo 지옥 갔나요? o fue al infierno? 성경은 얘기해주지 않고 있습니다. La Biblia no nos dice. 아담이 천국 갔는지 지옥 갔는지 성경은 말 안 해주고 있습니다. La Biblia no nos habla de si Adán fue al cielo o al infierno. 왜 그러냐? ¿Por qué? 그게 목적이 아니거든요. Porque este no es el objetivo. 아담 지옥 갔고 천국 갔다 그게 포인트가 El 아니에요. punto no es si Adán fue al cielo o al infierno. 성경은 하나의 얘기를 하고 있습니다. La Biblia habla de una cosa. 그러니까 그리스도 중심이다 이 말이 아니고 Por eso no simplemente es cristocéntrico, 그리스도의 목적적입니다. sino verdaderamente es cristotélico. 성경 전체는 그리스도를 향해서 가고 있어요. Toda la Biblia se dirige a Cristo. 다른 데는 얘기할 필요가 없어요. No hay necesidad de hablar otra cosa. 왜 그러냐? 이것이 목적이니까. ¿Por qué? Porque esto es el objetivo. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 알고 성경 상고하지만 Vosotros escudriñad las escrituras porque creéis que en ellas tenéis la vida eterna. 이 성경이 나에 대한 기록이다. Pero estas dan testimonio de 요한복음 mí. 5장 39절입니다. Juan 5:39. 성경은 예수에 대한 기록입니다. La Biblia habla de Jesús. 도대체 예수에 대한 기록이 무슨 말입니까? Pero ¿qué registro de Jesús? 요한복음 20장을 보겠습니다. Si nosotros miramos Juan 20, 여기는 성경 기록의 목적이 나옵니다. aquí nos dice el objetivo de la escritura de la Biblia. 이게 왜 기록됐냔 말이에요. ¿Por qué fue escrita esta Biblia? 이게 나와요. Eso es lo que nos dice 여러분들 aquí. 알고 있어야 됩니다. Es algo que deben saber. 제가 이번에 브라질 갔다 왔어요. Yo fui a Brasil en esta oportunidad. 브라질 축구를 잘하잖아. Y los brasileros son muy buenos futbolistas. 축구를 한 번도 못 하고 왔는데 Y bueno, no jugamos fútbol ni una vez ahí, pero de todas formas, ellos son buenos 한번 futbolistas. 생각해 봅시다. Pensemos bien. 브라질에 축구 선수가 있어. Hay un futbolista brasilero 아니, 얼굴이 잘생기고 que es muy apuesto, 옷도 잘 입고 que se viste bien, 말도 잘하고 que habla bien 노래도 잘하고 y que sabe cantar, 유머도 있고 que es alguien gracioso 아니, 축구 선수가 너무 괜찮아요. y es alguien muy bueno. 근데 문제가 하나 있어. Pero tiene un problema, 축구만 못해. que no puede jugar al fútbol. 어떻게 생각하십니까? ¿Qué piensan acerca de eso? 축구 선수가 축구만 못해. Un futbolista que no puede jugar al fútbol, 배우가 연기만 못해. o un actor que no puede actuar, 가수가 노래만 o 못해. un cantante que no puede cantar. 있을 수 없는 일이죠. Es algo que no puede 여러분 existir. 신앙생활 얼마나 해왔습니까? ¿Qué tanto han vivido su vida de fe? 성경 얼마나 읽어왔습니까? ¿Cuánto han leído la Biblia? 근데 수십 년 신앙생활 했는데 Y han vivido tanto su vida de fe. 이게 왜 기록됐는지 모른다. Pero si no saben por qué fue escrita la Biblia, 그리스도인이 아닙니다. entonces no es ser cristiano. 성경을 수없이 읽고 Aunque hemos leído mucho la Biblia, 신앙생활 수십 년 하고 aunque hemos vivido muchos años de nuestra vida de fe, 봉사하고 aunque hemos servido en la 목숨 iglesia 걸고 y 헌신하는데 aunque hemos dado la vida para servir, 이게 왜 기록됐는지 모른다. si no sabemos por qué fue escrita la Biblia, 놓친 겁니다. es que lo hemos perdido. 핵심을 놓친 겁니다. Hemos perdido el núcleo. 축구 선수가 축구 못한 것보다 더 심각한 일이에요. Es más severo que un futbolista que no sabe jugar el fútbol. 근데 이런 심각한 기적이 전 세계에 벌어지고 있단 말이에요. Pero esto que es tan severo está ocurriendo en todo el mundo. 이게 왜 기록됐습니까? ¿Por qué la Biblia fue escrita? 하나님이 성경을 왜 주셨을까요? ¿Por qué Dios nos dio la Biblia? 기록 목적이 성경에 있다니까. Porque la Biblia misma nos dice cuál es el objetivo de la escritura de ella. 20장 31절에 보면 Si vemos Juan 20:31, pero estas se han escrito para que creáis que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. 이 성경 왜 기록됐냐? ¿Por qué fue escrita esta Biblia? 너희로 Para que vosotros 예수께서 creáis 하나님의 아들 그리스도이심을 que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios, 믿게 하려고. para que creáis. 그래서 기록됐다는. Para esto fue escrito. 그렇게 믿어야지 Y creyendo de esta forma, 생명을 얻습니다. podemos tener vida eterna. 예수께서 그리스도이심을 믿어야지 생명을 얻습니다. Creyendo que Jesús es el Cristo, tenemos vida eterna. 생명 얻는 길은 예수께서 그리스도이심을 믿어야 돼요. El camino para tener vida es creer que Jesús es el Cristo. 그러니까 믿게 하려고 기록된 게 성경입니다. Por eso la Biblia fue escrita para que creáis esto. 예수께서 그리스도이심을 믿어야지 생명 얻어요. Debemos de creer que Jesús es el Cristo para tener vida. 심각한 얘기입니다. Entonces es algo severo. 예수가 그리스도란 말이 무슨 말인지도 모르고 있어요. Porque si no sabemos qué significa que Jesús es el Cristo, 믿어야지 생명 얻는데 tenemos que creer esto para tener vida. 뭔 말인지도 모르고 있습니다. Pero no sabemos qué significa. 정말로 예수께서 그리스도이심을 믿어야지 생명 얻습니까? Debemos de creer que Jesús es el Cristo para tener vida. 똑같은 구조가 하나 되어 있습니다. Vamos a ver otra parte que nos dice lo mismo. 요한 1서 5장을 보겠습니다. Si nosotros miramos primera de Juan 5:1, 세계 살릴 사람이라고
믿고 좀 깊이 있게 말씀을 드립니다. Estoy hablando profundamente creyendo que son personas que salvarán al mundo. Primera de Juan 5:1. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios, y todo aquel que ama al que engendró, ama también al que ha sido engendrado por él. 누가 하나님께로부터 난 자냐? ¿Quién es nacido de Dios? 하나님께로부터 난 자라는 표현이 있어요. Aquí dice nacido de Dios. 누가 하나님의 자녀냐? Pero ¿quién es nacido de Dios? ¿Quién es hijo de 누가 Dios? 하나님께로부터 난 자냐? ¿Quién es nacido de Dios? 예수께서 그리스도이심을 믿는 자가 하나님께로부터. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo. 똑같은 얘기입니다. Es lo mismo. 예수를 그리스도로 믿게 하려고 기록됐고 그렇게 믿어야지 영생을 얻는다. 이게 요한복음 20장 31절이고. Juan 20:31 nos dice que estas fueron escritas para que creáis que Jesús es de Cristo, y si creéis que Jesús es de Cristo tenéis vida en su nombre. 예수께서 그리스도이심을 믿는 자가 하나님께로부터 난 자다. 이게 요한일서 5장 1절의 표현입니다. Y primera de Juan 5:1 nos dice que todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios. 다시 요 사도행전 17장을 돌아가 보겠습니다. Si regresamos nosotros a Hechos 17:2, 바울의 얘기로 돌아가 보겠습니다. regresando a lo que hablaba Pablo, 바울이 지금 17장 2절 3절을 통해 성경 전체를 통해서 뭔 얘기를 하고 있습니까? ¿qué es lo que hacía Pablo a través de todas las escrituras de la Biblia? 성경 전체를 통해서 예수께서 그리스도이심을 얘기하고 있습니다. A través de todas las escrituras de la Biblia hablaba que Jesús es el Cristo. 다른 얘기를 안 했다는 얘기가 아니에요. No significa que no hablaba de otras cosas, 성경 전체의 가장 목적 그대로를 메시지한 겁니다. sino que él estaba dando el mensaje con el propósito, el objetivo que tiene la Biblia misma. 18장 5절에 보면 Si nosotros vemos en Hechos 18:5, 고린도 사역에 대해서 나옵니다. podemos hablar del ministerio en Corinto. 실라와 디모데가 마게도니아로부터 내려오매 바울이 하나님의 말씀에 붙잡혀 유대인들에게 예수는 그리스도로 밝히 증언하니. Y cuando Silas y Timoteo vinieron de Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. 정상적으로 하나님의 말씀에 붙잡힌 사람은 할 수 있는 메시지가 이거밖에 없어요. Las personas que están entregadas a la palabra de Dios solo pueden hablar de este mensaje. 딴 얘기 할 수가 없어요. No pueden hablar de algo más. 왜 그러냐? 그리스도께서 성령께서 이걸 밝히 우리에게 깨닫게 하시기 때문에. ¿Por qué? Porque Cristo es verdaderamente el Espíritu Santo quien nos revela esto. 바울이 브리스가 부부를 돕습니다. Pablo ayuda a Priscila y Aquila. 브리스가 부부가 바울의 제자입니다. Priscila y Aquila son los discípulos de Pablo. 요 브리스가 부부가 많은 사람들을 도왔습니다. Y Priscila y Aquila ayudan a muchas personas. 그 중에 한 명이 아볼로라 해서 Dentro de ellos podemos ver a alguien llamado Apolos. 아볼로에 대한 얘기를 좀 하겠습니다. Y si hablamos un poco de Apolos, 저는 지금 이론 얘기를 하는 게 아닙니다. no les estoy hablando de teoría en este momento, 지금 있는 전 세계 기독교인에 대한 정확한 진단을 얘기하고 있습니다. sino estoy hablando de una diagnosis correcta de todos los cristianos que están en el mundo. 오늘 이 시간 여러분 인생의 답을 얻기를 바라고 Hoy espero que puedan tener la respuesta a su 전 vida 세계 성도들과 교회의 답을 얻게 되길 바랍니다. y que puedan ser la respuesta para todos los miembros y para toda la iglesia. Toda la iglesia. 18장 24절 25절에 보시면 Si nosotros podemos ver en Hechos 18 del 24 al 28. Llegó entonces a Éfeso un judío llamado Apolo, natural de Alejandría, varón elocuente, poderoso en las escrituras. Este había sido instruido en el camino del Señor, y siendo de espíritu fervoroso, hablaba y enseñaba diligentemente lo concerniente al Señor, aunque solamente conocía el bautismo de Juan. 이 사람 이렇게 얘기하고 있습니다. Dice de esta persona 언변이 좋다. que es elocuente, 성경에 능통하다. que es poderoso en las escrituras. 또 어떤 번역에는 학문이 많다고 En 해요. algunas traducciones nos dice que es muy educado, 공부 많이 하고 que ha tenido mucho 성경에 conocimiento, 능통하고 que es poderoso en las escrituras 말 잘해요. y que habla bien. 여러분 이스라엘 백성들은 모세오경을 외워야지 성인이 됩니다. Los israelitas debían de memorizar el Pentateuco de Moisés para ser reconocidos como adultos. 그런 사람들 중에도 성경에 능통하대요. E incluso dentro de ellos él es poderoso en las escrituras. 오늘날 신학 박사하고는 비교가 안 됩니다. Es alguien comparable a los teólogos de hoy. 너무너무 대단한 사람이에요. Verdaderamente es alguien sumamente 공부 많이 impresionante. 하고 Él estudió mucho 말 잘하고 Habla bien. 성경에 능통해요. y es poderoso en las escrituras. 그리고 일찍 주의 도를 배웠답니다. Y fue instruido en el camino del Señor. 그래서 예수에 대해서 알아요. Por eso conoce a Jesús. 그리고 지금 해당에서 예수에 대해서 가르치고 있습니다. Y está enseñando acerca de Jesús en la sinagoga. 대단한 사람이죠. Una persona impresionante, 다시 ¿verdad? 정리해보겠습니다. Si lo organizamos de nuevo. 성경 능통하고 Es poderoso en las escrituras. 그리고 나서 언변이 좋고 Y es elocuente. 학문이 많고 Tiene mucha educación. 열심히 있고 Y tiene diligencia. 예수님에 대해서 알고 Y sabe de Jesús. 그것도 자세히 알고 Y lo sabe muy bien. 예수님에 대해서 지금 가르치고 있는 사람입니다. Y está enseñando de Jesús. 자, 물어보겠습니다. Pero preguntemos, 이 사람 ¿esta 구원받았을까요? persona es salva? 이 사람 구원받았을까요? ¿Esta persona es salva? 지금 현재 이 아볼로가 구원받았겠냐 말이에요. ¿Este Apolos es salvo ahora? 구원받았을까요? ¿Es salvo?
이 사람이 뭐만 모르냐? ¿Qué es lo que él no conocía? 하나 핵심만 모르고 있어요. No conocía el núcleo, una cosa. 하나만 모르고 있어요. No conocía una cosa. 그걸 브리스가 부부가 데려다가 도와줍니다. Pero Priscila y Aquila le ayudan. 그게 26절입니다. Y podemos ver el versículo 26. Y comenzó a hablar condenado en la sinagoga, pero cuando leyeron Priscila y Aquila le tomaron aparte y le expusieron más exactamente el camino de Dios. 그리고 나서 인생이 바뀝니다. Y después cambia su vida. 27절, 28절입니다. Versículo 27 y 28. Y queriendo él pasar acá, los hermanos le animaron y escribieron a los discípulos que le recibiesen, y llegado él allá fue de gran provecho a los que por la gracia habían creído, porque con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos, demostrando por las escrituras que Jesús era el Cristo. 예수께서 그리스도이심을 믿어야지 생명 얻고 예수께서 그리스도이심을 믿어야지 하나님께로부터 난자라고 아까 제가 얘기했습니다. Entonces habíamos hablado que debemos de creer que Jesús es el Cristo para tener vida en su nombre, y debemos de creer que Jesús es el Cristo para ser nacidos de Dios. 아볼로가 모든 걸 알고 있는데 Apolo sabía todo, 하나님을 알고 있고 conocía a 하나님을 Dios, 사랑하고 amaba a Dios, 성경에 능통하고 y era poderoso en las escrituras, era elocuente, 학문이 많고 tenía mucho conocimiento, 예수님에 대해서 알고 conocía a Jesús 예수님에 대해서 가르치가 있고 y enseñaba acerca de Jesús 열심히 하는데 y se esforzaba mucho. 뭐만 모르고 있냐? Pero que no conocía, 예수가 그리스도라는 사실만 모르고 있어요. no conocía la verdad que Jesús es el Cristo. 모르니 예수를 그리스도로 믿지 못하고 있습니다. Y porque no lo sabía, no podía creer en Jesús como el Cristo. 예수를 그리스도로 믿지 않았는데 영생 얻을 수 있냐? Y entonces, no creyendo en Jesús como el Cristo, podía tener vida eterna. 예수를 그리스도로 믿지 못하는데 하나님께로부터 날 수가 있냐? Sin creer en Jesús como el Cristo, ¿puede ser uno nacido de Dios? 구원은 전적으로 하나님의 은혜입니다. Verdaderamente la salvación es gracia de Dios completamente. 잘 모르겠어요. Así que no sé. 하지만 성경에 딱 기준만 두고 볼 때 Pero si nosotros tomamos los estándares que están en la Biblia, 이전에 아볼로 상태 구원받을 수 있겠냐? entonces Apolos en su estado anterior podía ser salvo. 불가능합니다. Es imposible. 여러분 예수님을 만난 사람들은 다 구원받았습니까? Todas las personas que se encontraron con Jesús fueron salvas. 초대교회 때 예수님 만난 사람들 많잖아요. En la iglesia primitiva hay muchos que se encontraron con 예수님이 Jesús. 병 고쳐준 사람들이 Muchas 많잖아요. personas sanadas por Jesús. 다 구원받았습니까? ¿Todos ellos son salvos? 아닙니다. No es así. 병 고침받고 떠나갔다니까. Porque ellos fueron sanos y luego se fueron. 예수님 만난 사람들 중에 다 떠나갔어요. Y entonces, de las personas que se encontraron con Jesús, 예수님 todos se 말씀 fueron. 듣고 떠나갔다고. Escucharon las palabras de Jesús y se fueron. 심지어 병 고침을 받았는데 십자가 질 때 예수님 저주했던 사람이 있습니다. Incluso fueron sanados, pero cuando Jesús estaba en la cruz no maldijeron. 예수님에 대해서 알고 Y conocían de Jesús. 손으로 만지고 Y lo tocaron. 대화하고 Y hablaron con él. 그분으로 말미암아 응답도 Y 받았는데 ellos recibieron respuestas de él. 예수를 그리스도로 알지 못하면 Pero que si no conocemos a Jesús como el Cristo, 구원받지 못합니다. no podemos ser salvos. 지금 지구상에 많은 교인들, Muchos creyentes en toda la tierra, 너무 많은 교회들 muchas iglesias 하나님 사랑합니다. aman a Dios 성경 공부 많이 합니다. y estudian mucho la Biblia. 많은 열심 가지고 헌신하고 있습니다. Y ellos son diligentes en servir. 예수님 얘기하고 있어요. Y están hablando de Jesús, 근데 핵심만 놓쳤습니다. pero han perdido solamente el núcleo. 예수가 그리스도라는 핵심을 놓쳤다. Han perdido el núcleo que Jesús es el 제가 Cristo. 오늘 첫 번째 본문 가지고 얘기했습니다. Hoy les hablé del primer 다른 versículo, 복음은 없다. que no hay otro evangelio. 하나님 얘기하는데 예수가 그리스도 되심을 전하지 않는다. 다른 복음이요. Entonces, si estamos hablando de Dios, pero no compartimos a Jesús como el Cristo, es otro evangelio. 예수가 그리스도 되심을 전달하지 않는다. 다른 Si 복음이라니까. no compartimos que Jesús es el Cristo, es otro evangelio. 천사라도 저주받는다고 얘기했어요. Aún si fuera un ángel del cielo, sea anatema. 이 보통 얘기가 아닙니다. No es algo común y corriente. 일평생 바울은 이 복음만 얘기했어요. Porque toda la vida Pablo habló de este evangelio. 왜 그러냐? ¿Por qué? 예수님이 그렇게 하셨거든요. Porque Jesús lo hizo así. 누가복음 24장을 보겠습니다. Si miramos Lucas 24, 누가복음 24장 25절에서 27절 보겠습니다. si miramos Lucas 24, de los versículos 25 al 27, entonces él les dijo: oh insensatos y tardos de corazón, para creer todo lo que los profetas han dicho. ¿No era necesario que Cristo padeciera estas cosas y entrara en su gloria? Y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decía. 엠마오로 마을로 가는 그 두 제자에게 예수님 하신 사역입니다. A los dos discípulos que iban en rumbo a Emaús, Jesús vino y les ministró. Ustedes lo conocen. 예수님께서 뭐라고 얘기했습니까? ¿Qué les dijo Jesús? 27절을 보니까 모세와 모든 선지자의 글로 시작하여 El versículo 27, comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas. 그 시대는 구약 성경밖에 없었잖아요. En ese entonces solo tenían el Antiguo Testamento. 구약의 모든 성경을 인용하면서 Entonces, utilizando todo el Antiguo Testamento, 자기에 관한 것을 자세히 설명했다고 얘기합니다. nos dice que les declaraba en todas las escrituras lo que de él decía. 성경 전체를 통해서 자기가 누군지를 설명했다 그 A 말입니다. través de
toda la Biblia explicaba quién era Él. 성경 전체를 통해서 자기가 그리스도이심을 설명했다 그 말입니다. A través de toda la Biblia explicaba que Él es el Cristo. 이게 성경의 기록의 목적이거든요. Este es el objetivo de la escritura de la Biblia. 그럴 때 무슨 일이 벌어졌냐? Y entonces, ¿qué ocurre? 32절입니다. El versículo 32 nos dice, y se decían el uno al otro, ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino? Y cuando nos abría las escrituras, 성경을 풀어주실 때에 cuando nos abría las escrituras, 우리 속에서 마음이 뜨겁지 아니하더냐? ¿acaso no ardía nuestro corazón en nosotros? 하나님의 사람이 언제 마음이 뜨거워지냐? ¿Cuándo es que las personas de Dios tienen un corazón 정확한 ardiente? 복음이 계시가 될 때, Cuando les he revelado el evangelio preciso, 성경의 진리가 전달될 때, cuando la verdad de la Biblia es transmitida, 빛이 전달될 때, cuando la vida es transmitida, 마음이 뜨거워지는 겁니다. entonces nuestro corazón arde. 교회에 열정이 없는 사람들이 많습니다. Hay muchas personas que no tienen pasión en la iglesia. 열정을 내라라고 얘기한다고 열정이 내냐? Y si les decimos tengan pasión, ellos van a tener pasión de algún lado. 힘내라고 얘기해서 힘을 얻을 수 있냐? Si les decimos ustedes tengan fuerzas, entonces van a cobrar 그렇지 fuerzas. 않습니다. No es así. 언제 뜨거워지냐? ¿Cuándo es que tenemos ardor? 언제 열정이 생기냐? ¿Cuándo tenemos pasión? 언제 목숨 거냐? ¿Cuándo damos nuestra vida? 생명의 빛이 전달될 때, Cuando la luz de vida es 올바른 transmitida. 진리가 전달될 때, Cuando la verdad correcta es 성경의 transmitida. 핵심이 전달될 Cuando el 때, núcleo de la Biblia es transmitido. 마음이 뜨거워지는 법입니다. Entonces arde nuestro corazón. 오늘 이 시간 여러분에게 엠마오 마을에 가득한 두 제자 같은 응답이 있기를 바랍니다. Hoy espero que tengan la respuesta como esos dos discípulos que iban en rumbo a Emaús. 다시 정리하겠습니다. Si lo organizamos de 다른 nuevo, 복음이란 건 없습니다. no hay otro evangelio. 성경에서 말하는 복음은 하나입니다. Porque la Biblia que nos habla de un evangelio. 성경의 목적이 하나였어요. El objetivo de la Biblia es uno. 예수께서 그리스도이심을 믿게 하는 것이 성경의 기록의 목적입니다. El que creáis que Jesús es el Cristo es el objetivo de la Biblia. 그래서 바울이 일평생 예수가 그리스도이심을 전했습니다. Por eso Pablo compartió toda la vida que Jesús es el Cristo. 바울만 이 메시지를 했냐? ¿Será que solo Pablo habla así? 아닙니다. 초대교회 사도들과 제자들이 전부 이 메시지만 했습니다. Todos los apóstoles y los discípulos de la iglesia primitiva hablaron este mensaje. 베드로의 한 번의 설교로 3,000명이 돌아오죠. Con un mensaje de Pedro regresaron 3,000 personas al Señor. 사도행전 2장에 있던 얘기입니다. Lo podemos ver en Hechos 2. 무슨 메시지 했기 때문에 돌아왔습니까? Pero ¿qué mensaje dio él para que regresasen? 2장 36절 보겠습니다. Si nosotros miramos Hechos 2:36, 이 한 번의 설교로 수천 명이 돌아오는 일이 벌어졌습니다. podemos ver que con este mensaje regresan miles. Sepa pues ciertísimamente toda la casa de Israel que a ese Jesús a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. 뭐라고 얘기합니까? ¿Qué nos dice? 너희가 십자가에 못 박은 그 예수를 Que este Jesús que vosotros crucificasteis, 우리 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. Dios le ha hecho Señor y Cristo. 무슨 말이죠? ¿Qué significa? 너희가 십자가에 못 박은 그 Que 예수가 ese Jesús que crucificasteis 그리스도였다. era el Cristo. 그게 메시지였습니다. Eso era su mensaje. 그 한 번의 메시지로 수천 명이 통해 자동한 일이 벌어졌어요. Y en este único mensaje miles estaban compungidos de corazón. 사도행전 5장 42절에 보니까 Y si miramos en Hechos 5:42, 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 podemos ver que todos los días en el templo y por las casas 예수는 그리스도라고 no cesaban de enseñar y predicar 가르치기와 전도하기를 그치지 que 아니하고 Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도다. Que Jesús es el Cristo. 베드로의 메시지였습니다. El mensaje de Pedro era 바울의 este. 메시지였습니다. El mensaje de Pablo era 사도들의 este. 메시지입니다. El mensaje de los 그리스도가 apóstoles. 부부 같은 제자들의 메시지였어요. Y también los discípulos como Priscila y Aquila compartían ese 아볼로의 mensaje. 메시지였습니다. El mensaje de Apolo 초대교회 모든 y 메시지였습니다. de todos los miembros de la iglesia primitiva. 왜 그들은 이 메시지밖에 안 했을까요? Porque ellos solo hablaban de este mensaje. 그것이 성경의 기록의 목적이기 때문에 그렇고 Es porque este es el objetivo del registro de la Biblia. 그것이 복음이기 때문에 Es 그렇습니다. porque esto es el evangelio. 유일한 복음은 뭐냐? ¿Cuál es el evangelio único? 예수가 그리스도라는 게 복음입니다. El que Jesús es el Cristo es el evangelio. 그럼 도대체 예수가 그리스도라는 말이 뭡니까? Entonces, ¿qué significa que Jesús es el Cristo? 알고 있는 내용을 제가 짧게 설명해 보겠습니다. Vamos a hablar de lo que ustedes ya saben. 예수가 그리스도 이 말을 하기 전에 먼저 그리스도라는 말을 알아들어야 됩니다. Antes de decir que Jesús es el Cristo, debemos de comprender qué significa Cristo. 우리 미주에 있는 많은 팀들이 미주 대학 수백 개에 들어가서 복음을 전했습니다. Un equipo que estaba aquí en Estados Unidos entró a muchas universidades en 400개 Estados 이상에서 Unidos. 복음을 전했습니다. Más de 400 lugares. 한 분 목사님이 고백입니다. Y uno de ellos confesaba. 수많은 크리스천을 적어도 10,000명 이상 만났대요. Entonces he encontrado con miles de cristianos, más de 10,000. 그리스도가 뭔지 물어봤을 때 Y cuando les preguntamos qué significa 그 Cristo, 단어의 뜻을 얘기하는 사람이 한 명밖에 없었어요. solo había una persona que podía saber, que conocía el significado correctamente. 10,000명 넘는 사람들 만났는데 그리스도의 뜻이 뭔지 아는 사람이 한 명밖에 없었어요. Se encontró con más de 10,000 cristianos y solo uno conocía qué significa Cristo. 그리스도가 무슨 뜻입니까? ¿Qué significa Cristo? 기름 부음
부음 받은 자라. significa el ungido, 기름 부음 받은 자. significa ungido. 누구한테 기름을 ¿Y 부어주죠? a quiénes se les ungía? 왕, 제사장, 선지자한테 기름 부어주죠. A los reyes, los profetas y los sacerdotes. 그래서 그리스도란 말은 Por eso Cristo 요 세 직분을 참되게 완성하신 분입니다. significa aquel que cumplió estos tres oficios de la mejor manera. 참된 왕, El verdadero rey, 참제사장, el verdadero sacerdote 선지자. y el verdadero profeta. 근데 왜 이 이름을 가질까요? Pero ¿por qué tiene este nombre? 왜 그리스도가 그 뜻일까요? ¿Por qué Cristo significa eso? 왜 그리스도가 기름 부음 받은 자라는 뜻이면 세 직분을 감당할 자라는 뜻일까요? Porque Cristo significa el ungido el que se encarga de esos tres oficios. 성경 아시겠지만 하나님께서 이름을 지어주실 때 이게 보통 얘기가 아닙니다. Y ustedes saben que cuando en la Biblia Dios pone un nombre no es porque sí, 인생 전체를 포함한다니까. sino es algo que representa toda su vida. 왜 메시아라는 단어의 뜻이 그러냐 말이요. ¿Por qué el Mesías significa esto? 성경은 구약과 신약으로 나눠져 있습니다. La Biblia está dividida en el Antiguo y Nuevo Testamento. 구약은 오신 메시아. El Antiguo Testamento es el Mesías que habría de venir. 오셨다는 겁니다. Y el Nuevo Testamento que este Mesías vino. 그리고 그 메시아가 다시 오실 것이라는 거죠. Y que este Mesías volverá a venir. 한마디로 성경 전체가 무슨 얘기하고 있냐? 메시아 얘기를 하고 En 있다. otras palabras, toda la Biblia de que nos habla del Mesías. 아시는 내용입니다. Es algo que ya saben. 왜 메시아 얘기를 할까요? Pero ¿por qué habla del Mesías? 왜 메시아 얘기를 성경 전체를 통해서 할까요? ¿Por qué toda la Biblia nos habla del Mesías? 한번 고민해 보신 적이 있으십니까? ¿Lo han pensado alguna vez? 왜 메시아 얘기를 할까요? ¿Por qué es que la Biblia nos habla del Mesías? 그 이유는 이렇습니다. La razón es esta. 메시아가 꼭 오셔야 돼요. Porque el Mesías debe de venir. 메시아가 꼭 오셔야지 우리 인생의 문제를 해결받을 수가 있어요. El Mesías absolutamente debe de venir para que se solucione el problema de nuestra vida. 우리 인생의 문제는 메시아만 해결할 수 있습니다. Solamente el Mesías puede solucionar el problema de nuestra vida. 그리스도만 인생의 문제 해결할 수 있습니다. Solamente Cristo puede resolver el problema de la vida. 반드시 오셔야 됩니다. Por eso Él tiene que venir 그분이 absolutamente. 오시지 않으면 안 된단 말이에요. Porque si Él no viene, no 근데 왜 resulta. 그분이 오셔야 됩니까? ¿Pero por qué tiene que venir? 인생의 문제가 뭔데 메시아가 오셔야 되냔 말이요. ¿Cuál es el problema de la vida para que tenga que venir el Mesías? 돈 문제라면 돈 주시면 되잖아. Porque si fuera el problema del dinero, Él nos debe de dar dinero y ya. 메시아가 안 와도 되잖아요. No es necesario que venga el 질병 Mesías. 문제라면 병 고쳐주면 되잖아. Y si el problema fuera la enfermedad, solo Dios nos sana y ya. 메시아가 필요 없지. No necesita el Mesías. 인간관계 문제라면 적당하게 해결할 수 있잖아. Y si alguna otra fuera el problema, entonces solo se resuelve y ya. 메시아가 필요 없을 거 아니에요. Entonces no se necesitaría el 근데 왜 Mesías. 메시아가 와야 됩니까? Pero ¿por qué entonces tiene que venir el 메시아가 Mesías? 오지 않으면 안 되는 근본의 인간의 문제가 뭐냔 말이요. ¿Cuál es el problema fundamental del hombre para que el Mesías tenga que venir? 여러분들은 세상을 살려야 됩니다. Entonces ustedes tienen que salvar al mundo. 인생이 어떤 문제가 있는지 모르는데 어떻게 인생 세상을 살릴 수 Y 있겠습니까? si no saben cuál es el problema en la vida, ¿cómo van a salvar el mundo? 시간이 없어 간단하게 얘기합니다. No hay mucho tiempo, así que lo hablaré 인생 simplemente. 문제 돈 문제 아니요. El problema de la vida no es el dinero, 질병 문제 가정 문제 아닙니다. no es el problema de la enfermedad o la familia, 정치 문제 사회 문제 아닙니다. no es el problema político o social. 인생 문제 하나입니다. El problema de la vida es uno. 인생이 창조 원리 어겼기 때문에 모든 문제가 왔어요. Todos los problemas de la vida vienen porque hemos violado el principio de la creación. 그게 인생 문제라. Eso es el principio 무슨 말이냐? de la vida. 물고기가 물 떠난 순간 모든 고통 겪다가 죽습니다. ¿Qué significa esto? Es como cuando un pez que se separa del agua, entonces vienen todos los problemas a él y mueren. 왜 그렇죠? ¿Por qué? 물고기는 물 안에 있어야 돼요. Porque los peces tienen que estar dentro del agua. 그게 정상이고 살아있는 겁니다. Eso es lo normal, eso es estar vivo. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 하나님 그렇게 만들었어요. Porque Dios los creó así. 하나님이 물고기를 창조할 때 그 원리 가지고 만드셨다니. Cuando Dios creó a los peces, los creó con este principio. 그래서 그 창조 원리를 어기면 모든 문제 오다가 죽는 겁니다. Por eso es que si violan este principio de la creación, vienen todos los problemas y luego mueren. 나무가 뿌리 뽑히는 순간 모든 문제 오다가 죽는 거예요. ¿Qué ocurre cuando un árbol es desarraigado? Vienen todos los problemas y luego muere. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 나무는 뿌리를 흙에 박도록 하나님이 창조하셨어요. Porque Dios creó al árbol para que tuviera sus raíces en la tierra. 뿌리가 뽑히면 Y si tiene sus raíces fuera de la tierra, 창조를 여기는 겁니다. es violar el principio de 그래서 la creación. 모든 문제 오다가 죽는 Por eso 겁니다. vienen todos los problemas y luego muere. 인간은 어떻게 ¿Y 창조되었습니까? el hombre cómo fue creado? 인간은 하나님의 형상대로 지음받았어요. El hombre fue creado de acuerdo a la imagen de Dios. 그래서 하나님 안에 있어야 돼요. Por eso debe de estar dentro de Dios. 하나님과 함께 있어야 돼요. Debe estar junto con Dios. 그때 사는 존재예요. Y entonces es un ser 그 viviente. 코에 생기를 불어넣으시니 Entonces él sopló aliento de vida sobre su nariz. 생명이 된지라. Y fue un ser 그게 viviente. 인간의 존재입니다. Es el ser humano así. 하나님
안에 있어야 되고 Debe de estar dentro de Dios. 하나님과 연결되어 있어야 Debe 돼요. estar conectado con 그래서 Dios. 그래야 비로소 살 수 있는 존재입니다. Y así puede ser un ser viviente. 근데 인간에게 이토록 많은 문제가 오다가 죽는 이유는 뭡니까? Pero ¿cuál es la razón por la que vienen tantos problemas al hombre y luego muere? 물고기가 물 떠나듯이 De la misma forma que un pez salió del agua. De la misma forma que un árbol fue desarrollado. Ha violado el principio de la creación. 하나님과 단절되었기 때문에 모든 문제가 오는 겁니다. Debido a que fue cortado de Dios vienen todos los problemas. 암만 좋은 핸드폰이라도 Sin importar que tan bueno sea un celular. 전원이 분리되면 Si está dividido su fuente de energía, 기능을 못 하잖아요. no puede funcionar. 좋은 핸드폰인데 Aunque sea un buen celular, 전원이 공급 안 된다. si no tiene electricidad, 죽은 겁니다. está muerto. 암만 인간이 훌륭해도 Sin importar que tan bueno sea el 하나님과 연결 hombre, 안 된다. si no está conectado con Dios, 죽은 겁니다. está muerto. 모든 문제 옵니다. Vienen todos los problemas. 인간의 문제는 하나입니다. Por eso el problema del hombre es uno. 하나님과 단절된 거예요. Estar dividido de Dios. 그래서 인간의 답이 하나밖에 없어요. Por eso hay una respuesta para el 하나님 hombre. 만나면 돼요. Encontrarse con 하나님 Dios. 만나는 길이 하나밖에 없어요. Y hay un camino para encontrarse 그 con 길이 Dios. 그리스도입니다. Y ese camino es Cristo. 이게 성경 얘기입니다. Esto es lo que nos habla la Biblia. 인간의 문제 하나요. El problema de la vida es uno. 하나님과 단절됐어요. Es estar separado de Dios. 그래서 답이 하나입니다. Por eso la respuesta es una. 하나님 만나면 돼요. Encontrarse con 하나님 Dios. 만나는 길이 하나요. Y el camino para encontrarse con Dios es 그 uno. 길이 그리스도입니다. Es Cristo. 이게 성경 얘기입니다. Eso es lo que nos dice la Biblia. 조금 더 자세하게 보면 Si lo miramos más a fondo, 왜 하나님과 단절됐을 ¿por qué 때 estamos divididos de Dios? 하나님과 인간 사이를 갈라낼 수 있는 유일한 존재는 죄밖에 Lo 없어요. único que puede dividir a Dios y al hombre es el pecado. 이사야 59장 2절에 Isaías 59:2. 너희 죄가 너희와 하나님 사이를 갈라놓았다. Vuestras iniquidades han hecho división entre vosotros y vuestro 왜 Dios. 인간이 죄를 범하냐면 ¿Y por qué el hombre pecó? 죄의 배경에는 사단이 있습니다. Porque en el trasfondo del pecado está Satanás. 항상 사단이 있습니다. Siempre está Satanás. 요 세 가지 때문에 모든 문제가 오는 겁니다. Por eso ustedes vienen todos los problemas. 사단으로 말미암아 범죄하여 하나님과 단절된 모든 문제가 온 겁니다. Porque estamos, por Satanás, nosotros pecamos y estamos divididos de Dios y por eso vienen todos los problemas. 그래서 인간의 모든 문제를 해결받으려면 요 세 가지가 해결돼야 돼요. Por eso para resolver todos los problemas del hombre necesitamos resolver esos tres. 사단 문제, El problema de Satanás, 죄 문제, el problema del pecado 하나님과 단절된 문제. y el problema de la separación de Dios. 요 문제를 해결하기 위해서 메시아를 약속해요. Y para solucionar esos problemas es que Él prometió al Mesías. 메시아가 세 직분입니다. El Mesías tiene tres oficios: 왕, 제사장, 선지자. el rey, el sacerdote y el profeta. 문제가 세 가지입니다. Los problemas son tres: 사단 문제, 죄 문제, 하나님과 el 단절. problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. 연결이 되겠죠. Y eso se conecta. 사단 문제 해결하는 참된 El 왕, verdadero rey que soluciona el problema de Satanás, 죄 문제 해결하는 참제사장, el verdadero sacerdote que soluciona el 하나님과 pecado 단절된 문제 해결하는 참선지자. y el verdadero profeta que resuelve la separación con Dios. 그래서 그리스도라는 뜻은 무슨 뜻이냐? Por eso, ¿qué significa Cristo? 기름 부음 받은 자라는 뜻이고, ¿Qué significa el ungido? 왕, 제사장, 선지자라는 뜻이고, Significa rey, sacerdote y profeta. 사단 문제, 죄 문제, 하나님과 단절된 문제를 해결하신 분이라는 뜻이고, Significa que el que resolvió el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. 그것 때문에 온 모든 문제의 해결자라는 뜻입니다. Y significa que el que resuelve todos los problemas que vienen como consecuencia de esos tres problemas. 그리스도는 인생 모든 문제 해결자입니다. Cristo es el solucionador de todos los problemas de la vida. 이게 그리스도입니다. Eso es el Cristo. 누가 그리스도입니까? Pero ¿quién es el Cristo? 예수님이 십자가와 부활로 그리스도의 일을 완성하죠. Jesús con la cruz y la resurrección se encargó de ser el Cristo. 예수가 그리스도입니다. Jesús es el Cristo. 그래서 예수가 그리스도란 말은 무슨 말이냐? Por eso, ¿qué significa que Jesús es el Cristo? 예수님이 Que Jesús, 십자가와 부활로 a través de la cruz y la 사단의 resurrección, 문제, el problema de Satanás, 죄 문제, el problema del pecado 하나님과 단절된 문제, y el problema de la separación de 그것 Dios, 때문에 모든 y 문제를 todos los problemas que vienen, 영원히 lo solucionó eternamente, perfectamente y de una vez 해결하셨다는 lo 것입니다. solucionó. 그게 예수가 그리스도입니다. Esto significa que Jesús es el 그래서 Cristo. 예수를 그리스도로 믿으면 Por eso, si creemos en Jesús como el Cristo, 모든 문제가 끝나는 겁니다. todos los problemas terminan. 모든 문제 끝나는 거예요. Todos los problemas 예수를 terminan. 그리스도로 믿는 순간 En el momento en el que creemos en Jesús como el 사단의 손안에 Cristo, 해방받고 somos liberados de las manos de 죄 Satanás. 문제가 해결되고 Somos resueltos del 하나님을 pecado. 만나 하나님 자녀가 되어서 Y nosotros nos encontramos con Dios y nos volvemos sus hijos. 주님과 동행하며 세계복음할 수 있는 겁니다. Caminamos con el Señor y podemos hacer la evangelización mundial. 이제 시간이 다 됐습니다. Ya pasó el tiempo, 마무리하도록 하겠습니다. así que concluiremos. 전 세계에 이 복음이 사라졌어요. En todo el mundo ha desaparecido este evangelio. 미국에 이 복음이 사라졌어요. En Estados
Unidos desapareció este 하나님이 evangelio. 이 교회와 다실바 목사님에게 이 복음을 회복시켜 주셨습니다. Y Dios ha restaurado en esta iglesia y en el pastor Da Silva este evangelio. 이 교회를 통해서 미주가 살아날 겁니다. Verdaderamente a través de esta iglesia se salvará 브라질과 Estados Unidos. 중남미가 살아날 겁니다. Toda Brasil y Latinoamérica se salvarán. 정말 이 복음을 붙들고 전 세계 살릴 여러분 되시기를 그리스도 예수 이름으로 축원합니다. Los bendigo en el nombre de Cristo Jesús para que a través de ustedes se salve todo el mundo. 다른 복음은 없다. No hay otro evangelio. 오직 예수가 그리스도. Solo Jesús es el Cristo. 승리하시길 바랍니다. Espero que tengan esta victoria. 아멘. Amén.